Yeah, we are very materialistically inclined and addicted to sense gratification. 物質社会にすごく、中毒的になっていて、感覚神経を麻痺させるようなものに、翻弄されているからですね。Yeah, so the idea of pilgrimage is just kind of a fantasy. なので、みんなの心の中にあるような巡礼というものは結構幻想だと思います。Now, the first really great thing about going to India まずインドに行く一番いいことは、is that you are completely out of your comfort zone. みんなが完全に自分の快適ゾーンから逸脱するということですね。Yeah. Yeah. So, like, people who live in India don't understand this, but those of us who live in like more material, like in a materialistic country like Japan, Europe, my country, Canada, America, the material condition is very good. インドに住んでる人たちは気づかないかもしれないけど、私たちのように、物質的な社会、日本とかヨーロッパとか僕の出身国カナダとかから行く人たちはよくそれに気づくと思います。Yeah, so we get, especially in Japan, it's very clean everywhere. I get access to all the foods that I like. I have a every day I can have a nice hot bath, and when I'm cold, I get the nice hot water from the iron pot, clean from the wakimizu, from the spring. Everything is set up so nicely for me that I don't need to feel any discomfort actually. なので日本で暮らしていると、日本はすごく全体的に清潔で綺麗だし、食べたいものはすぐにアクセスできるし、毎日あったかいお湯に浸かれる、冷たい水もすぐ出る。だから鉄瓶でお湯を沸かして湧き水も飲めるしとかって、全てが用意周到になっていて、あんまり快適じゃない、不快な思いはしないで済むんですね。Yeah, and so because of this, uh, India is だか great. らこそ、Because of this, India is great because immediately you have material tapas. だからこそインドが素晴らしいんですね。もう着いた瞬間から物質的なタパスが始まります。And I'm always amazed how some of the people you meet in India have horrible physical condition actually. They're living in dirt, squalor, poverty. They have not almost no money, and yet they can smile and be happier than almost anyone I see on the street in these nice rich countries. でも行くと本当にいつも感心するんですけど、すごい劣悪な環境に住んでいるような人たち、本当泥まみれとか埃まみれのようなところで住んでいて、お金がなくても本当に素晴らしい笑顔をお持ちの方がたくさんいます。でその笑顔は僕がこういう先進国で見るような人がの持つようなものよりも本当に輝いているように見えます。Now I have a comment here on Instagram from our friend Ravi who has joined us in Rishikesh for satsang. He said, the reason we have space for bhakti is because we have good material condition. And he said a lot of Indians are confused, even though they have beautiful scripture. I didn't get it. He's saying that we, because we have good material condition, we have space to think about bhakti. But he's saying that many Indians are confused, even though they have beautiful scripture. 今、インスタグラムでコメントをいただきましたリシケシリシャイサットさんがおしたラグさんからですね。こういうふうに私たちが物質的に恵まれてるから、心の中に余裕ができてバクティができるんだと。でもインドではすごく美しい仏像とかいっぱいあるんだけれども、ちょっとその因果
Yeah, we have space. So I think that both of these realities exist actually. ああ、Yeah. I see. Yeah. でも、インドにいる人たちは、その物質的には豊かじゃないけれども、そういう美しい仏像とかがあるから、なんかその、なんだろう、相反してるように見えるけれども、両方の世界においてバクティを養えるんですねっていう先 Yeah. 生の解 So 説です。yeah. So yeah, definitely you can find them. Many modern Indians are pointing their attention towards the material condition and the Western way. Abandoning their rich culture for what they perceive to be something better. なのでだからインドに行くと見られるのが彼らがその西洋的な物質的な豊かさを追い求めて今まで培ってきた素晴らしい文化とかを少しずつおろそかにしているという側面もあります。Yeah, and you can see that condition is definitely there. こういうことは絶対に起きてますね、インドって。Yeah. But so I only notice like what I can experience or what I can observe is like I'm an outsider in India and also in Japan also. まあ、僕の観点から視点から見るとインドに関してはアウトサイダー外から傍観するもの、まあ、日本においてもそうなんだけど、Yeah. So I can only just give my observations. まあ、僕の視点でしかないんだけれども、But I can say that you can see the confusion in like the more wealthy Indians, the ones who are more opulent. But like I said earlier, in the ones who have still very poor condition, you can see a lot more good mood and happiness and kind of stress-free mind. なので僕の見る限りこういう、すごく恵まれているインドの人とか、まあ、お金持ちとかですよねよりも、本当にすごく、物質的には、貧しい暮らしをしているんだけれども心の状態とかムードがすごく良くてハッピーなマインドを持っている人たちが見られます。And like for example, even like in Vrindavan, for example, you can be there and it's just complete chaos on the street. 例えば、ブリンダーバンにおいても道端で本当にカオスな状態 Or を like 見受けられれば、or like in Kolkata, sometimes you see that, and コルカ yeah, タでもそうですね。and the drivers are totally going, and there's just total chaos. And I can imagine for the average Japanese person, if they were driving on that chaos street, they'd be so angry and freaking out and panic. Ne? My country too. 例えばインドの、運転手さんとかたち、まあ、もう本当道路状況がカオス混沌としているので、例えば日本人のドライバーさんが向こうで運転することになったら、まあ、いちいち多分怒ると思うしパニックになっていろんなことに反応すると、カナダ人も同じことに Yeah. なると思うんだけど、Like there's not many traffic lights going on, 信号もそんなにないしand there's no lanes, 車線とかないからね。and it's like people walk whenever they want, and motorcycles go whenever they want, and scooters go whenever they want, and then there's a cow on the street, and the cars are going anywhere they want. だから歩行者も好きな時に渡りたい時に渡るし、バイクとか自転車ももう全然縦横無尽に走り回るし、その中にまたブースさんが登場するっていう最高なシチュエーションですね。Yeah, so that this kind of chaos would make us in these richer countries go crazy if we had to deal with this. Like I imagine I couldn't drive in India. まあ、こういう混沌とした状況が、物質的に豊かな国から来た人たちの心をすごく生み出してくるんですね。だから僕もインドでは運転できないなって思ってました。Yeah. And then even like yeah, Rika, you said Kuni got his glasses stolen from a monkey. ク Yeah. ニさん私のパートナーだったけどブリンダーバンでメガネをさ
So all of these things, you can't prepare for this stuff. そういうのはどんなに用意周到でも用意し尽くせない準備 Yeah. 備えられない Well, I mean, I guess you can prepare for monkeys. Carry a stick, or have like a mango juice or some kind of juice to give for trade for barter. はい Yeah. 猿対策に関してはなんかちょっと棒を常みたいなのを持ってたりとかなんか取れた時にすぐに交換してもらえるようにマンゴージュースでも手に取って持ってたらいいんですけど So the main point is that the initial reaction to the pilgrimage to India is that the material condition is challenged. まあ何が言いたいかというと、インドでの巡礼においてまずはその物質的な、条件っていうところが一番の挑戦です。 Yeah, and you also realize your addiction で何に、自分が固執していたのかというのにすぐ気がつきます。 to your material comforts. 物質的な快適さ And that's important actually, それってすごい大事なことで because in the, you know, the spirit, the transcendental reality, まあ、魂の領域においてその超越的な、世界では nay, and in that condition, like the body is temporary. そこにおいては体身体っていうものは、一時的なものですね。 So the more we preoccupy our mind and our thoughts and our habits and our actions on material things, the more we're going that way. なのでそのマインドだったり、自分の習慣でそこに固執すればするほどそっちの方向に向かっていっちゃうわけですね。 So that's why, like, one of the purposes of the Junrei is to try to bring some more devotional habits into our life. でだから巡礼の一つの大きな目的としては、その生活の中に、奉仕を取り入れていくということです。 Yeah, and then try to bring that back with us. それを取り戻していくということですね。 Yeah? So that the attitude of service, その奉仕するという、態度のその心の持ちよう the attitude of humility, 謙虚さ okay? And to be equanimous no matter the circumstance that's put in front of us. どんな状況に、置かれようが、心の平穏を保つということ。 And then ultimately, how to bring our attention more to Thakurji, how to remember Krishna more. だから、究極的には私たちの意識を常にどのようにしたら託児、クリシュナに置いておけるか。 So it doesn't even matter so much about anything that's going on, actually. だから現実で起きていることって実際何もそんなに大事じゃないんですね。 The main message of devotional culture is that we can remember God no matter what we do. なのでその献身奉仕において一番大事なメッセージっていうのはどんな、状況下に置かれようが、神様のことをいかに覚えていられるか。 You know, there's no need to dress differently or be different. Like, you can be in any culture, just remember Krishna. That's it. だから別に装いを変える必要もないし何を着てもいいんだけどどんな文化においても自分の心の中にクリシュナをいつも留めておくことそれが何よりも大事。 That is the number one thing that Krishna is saying all the time in Bhagavad Gita, for example. それがバガバットギータの中でもクリシュナが一番言っていることですね。 Just basically remember me. 基本的には僕のことを思い出しなさいと。 Right? And yeah, there's lots of other things that are spoken about for sure, but that's the underlying message. もちろん他のことについてもたくさん言及されておりますがこれが一番大事なことです。 How to remember him while engaging in all of the actions that you have to do. 常にクリシュナのことを心に留めておくどんなに他のことに忙しくなろうが Yeah. So being, for example, in Junrei,
In Vrindavan, for example, 例えばブリンダーバンの中継においては everywhere we go, we're chanting. どこに行ってもチャンティングをしてました。 Yeah, some people are talking, 話しておしゃべりしてる人もたくさんいたけ but ど、 most of the time engaged in the japa でも大体の時間はもうジャパに集中してました。 while walking, 歩きながら while going to temple, お寺に向かう時も trying to negotiate with the rickshaw drivers to take you somewhere. リキシャの、運転手さんに値段を交渉する時も And then if you're not chanting, you're Radhe Radhe. もしチャンティングしてなかったらラデラデって言ってるかどっちかですね。 Yeah, and so that's like that part. Now, when we were in Rishikesh, for example, 例えばリシケシにいた時は the beginning was the retreat. This was the most shanty time of the whole trip. リシケシでは最初はリトリートから始まってて、もう、旅全体の一番シャンティーな部分だったんだけど、 Totally shanty, peaceful. 一番平和なね、 Totally peaceful. That's shanty. It's peaceful. The whole day was just sadhana, and then Ganga time, and then cow seva, and like outside time, and silence, and relax, and no stress. No need to do anything. Don't need to touch money. なので大体の時間はもうサーダナをしてガンジス川に行ってお牛さんに奉仕をして、リラックスしてまた、静かな時間もあってとにかくリラックスしてみたいな感じでお金を扱う必要もないしみたいな感じで一番心の平穏が保たれる時間でした。 Yeah, all food was provided for us. ご飯もいつも全部用意してくれるし Nay, and everything's taken care of. 全部が用意されてました。 We just doing puja or yagna, meditation, kirtan, プージャやヤグニャや瞑想、キルタンとかしてね。 nada yoga, ナディヨガ、 Yeah. ナディヨガですね。 all very nice things. みんななんか素敵なことばっかり。 And like that's why we do retreat. That's what the purpose of retreat is. それがリトリートの目的なんだけど、 And like this year we'll do a few more. We have some upcoming retreats for sure. 今年もあと何個かリトリートやろうと思ってます。 And also like for our teacher training course, like that's what it's like. あと私たちの運営している講師育成講座に関してもそんな感じですね。 It's a time you can just come and then all your food is taken care of, your accommodation is taken care of, and all you do is study. And then bathe and sleep. なのでみんなもうその講師育成講座に来たらご飯も用意されてるし寝るところも準備されていてみんながしなきゃいけないことって言ったらもう勉強して寝るっていうことだけですね。 Yeah, we just doing like temple program, like それはもうテンプルで行われているプログラム、 singing songs, sadhana, 歌ってサーダナして yeah, and study. 勉強す And so I like for everybody, especially this year, it's important if you're interested in studying with our yoga school or also to advance your yoga training, you should really think about taking our teacher training course because this year we're starting our level 2 course. みんなねもしこういうことに興味があったら今年ぜひ講師育成講座を受けに来てください。特に今年すごく肝になってくるんだけれどもなんでかっていうとアドバンスの講師育成講座を、開催しようと。 And for those ones who want to take the advanced course, you have to be able to do karma yoga for the level 1 course. So those who haven't done, please come do. で、そのアドバンスド上級の講師育成講座を受けたいと思っている人はカルマヨガしに来てください。ね。それが、その TTC を受ける条件になります。 You should be doing some karma yoga for the ashram somehow. カルマアシュラムでのカルマヨガは必須ですね。 Yeah. And if you can't be there to do some work, then support us financially. If you're just doing capitalist job all the time, no problem. もし体でアシュラムに身を置くことができなければ、その資本的な活動は
Yeah, that's it's a good way to how to bring about devotional service into our life. そういう風にして献身奉仕を、日常生活に取り組むことができるようになります。Yeah. So pilgrimage is something that we do try to do once a year for as long as we live. 巡礼っていうのは私たちがその1年に1回は死ぬまでは続けていこうっていうことです。And so most of the time we were engaged in devotional activities, even though our sadhana, like we didn't do our normal sadhana. 大体の時間は常にその、献身の行為に、時間を費やしているんだけれども、サダナは普段やっているものと違うものでした。But even more time was put towards remembering God actually than normally, I would say, like intentional time. なんだけど、普段よりももっとその神様のことについて考える時間、心に留めておいていられる時間っていうのは長かったです。Now, of course, sometimes there's the shopping time, もちろんお買い物する時間もあるし、but that's kind of like recovery time in between the intensity. それはなんか少しなんかその強烈な環境の変化から回復するみたいな時間。It's really funny to me. It's funny to me how like shopping is like kind of the way that we decompress our mind. It's really weird. We're really Shihan Shugi conditioned. Right, right. 私たちは本当に資本主義的なマインドでいるからすごい面白いのがそういう環境下に置かれた時にお買い物をするっていうことがなんかストレス発散になるっていうのが面白い、Yeah. ことでした。It really shows like I hope you guys can all like watch yourself doing these things and watch the way that you relax because it really tells your brainwashing and and then also how important it is like we need to get the bhakti brainwashing as much as we can. なので、もうそういう環境下に置かれた時に、ぜひみんな自分のことをもっと観察しても欲しいんだけど、どういうふうに自分が洗脳されてきたのかっていうのが結構あらわになるんですね。だから今後はもっともっとこのバクティで洗脳をしていきたいなっていうふうに思ってます。Yeah, because you just notice that like most of our life we're engaged in material activity. そういう環境下に置かれた時に自分たちがどれだけ物質活動に、なんか占領されていたのかっていうのが分かります。Now, of course, devotional activities, uh, it it looks material, もちろんね、献身的 right? な活動も物質的な活動に見えるんだけど、Because maybe you're doing worship for the deity, 例えば神々に対して、奉仕していたら、which is like achiman with waters or giving flowers or giving dress, 例えばそのお水をお供えしたり、お花をあげたりとか、往復を or してたりと or か、singing or praying or something, right? 歌ったり、お祈りをしたりとか。But the difference is those activities, they don't really have material goal. ただ一番その違いというのはそういう活動において物質的な、目的がないという、Especially if it's something you don't share with anyone. 特にそれは他の人に別にシェアするものでも It's between you and God. それはあなたと And 神様の間で完結する。 okay? And then meditation, for example, 例えば瞑想もそうだし、it's completely materially useless. それは物質世界においては完全に I guess 使い物にならない。 I guess the only thing it really does for you is improves your posture if you're doing it properly, but not everybody does it properly. もし瞑想がどのように物質的に貢献してくれるかってあえて言うとしたら、姿勢を良くしてくれるぐらいかな。 but it doesn't bring us wealth. 別にお金持ちにしてくれるわけ It じゃない。 doesn't nourish us, our body. 栄養価を与えてくれるわけじゃないし、 It doesn't like give us more information. 情報を与えてくれるわけでもないし。 But what all these activities do is it deepens our capacity to bring that love from inside. だけどこういう献身的な活動が何をしてくれるのかと
because because our default is shopping and like material activities, we have a very heavy layer over the heart. なんでかっていうと、私たちのそのデフォルトのモードっていうのが、例えばお買い物をするとかだと、そこがもう結構その厚いレイヤーでそこまでたどり着くのにかなり深いところに埋もれてしまっている。And so because of that, we need to do these devotional activities to clean that thing, to try to pierce through that. だから、こういう献身的な活動をすることによってお掃除をしてもう突き抜けていく突き抜けていく必要があるんですね、そういう物質的な活動を。Now, of course, if you see God everywhere, what is pilgrimage? 神様はどこにでもいるだからね、その巡礼してる間は。Everything is pilgrimage if you see God everywhere, but you don't see God everywhere. So how do you bring about that vision? 神様ってどこにでもいるんだけど、どこにでもいない。じゃあそれが見えるようにするにはどうしたらいいのか。That's what the purpose of visiting temples is and doing prostration and approaching with respect, is that this is the kind of attitude we should be approaching every person and everything. だから、そういうテンプル一つ一つに訪問して、そのちゃんとお祈りを捧げて、頭を下げていくっていうこと、そういう、謙虚な気持ちでお祈りをしていくということ、その姿勢が実は、私たちがお会いする一人一人に対して持つべき、姿勢なんですね。Yeah. So for us, India is a great place of pilgrimage because tapas is there automatically because of the material condition. インドが巡礼にすごくふさわしい向いているところだと思うんだけど、なんでかっていうと、タパスっていうのが自然にそこに用意されているから。Right? So, and that's an important element that we need to always remember. Sacrifice requires tapas. だからいつも、すごく大事な部分で覚えておいてほしいのが、何かを犠牲にするという行為はタパスをする一般においてすごく大事なこと。And that initial struggle and discomfort with the right heart and mind becomes nectar. で、その最初の、少しなんかうまくいかないとか不快な、条件に置かれるとかっていうのを乗り越えることが心の中の、その蜜ネクターになっていくんですね。So and we want to eventually bring that nectar into all times and all moments and all places in our life, no matter where we are. で、その、蜜ネクターっていうのをいつでもどこにいようが何をしていようが、持っていけるように持ち続けられるようにするのが私たちの、目的です。Yeah. So that's the thing about pilgrimage, and that's what we did the last few weeks. それが巡礼の目的で、それを数週間やってきました。And now we're back, full power. The online ashram is running again, and it's full steam. で、やっと帰ってきて、オンラインアシュラムもまたフルパワー全力でやっていきます。Yeah, and thank you for being patient and waiting for us. 忍耐強く待ってくれててありがとうございました。Yeah, and we're happy to be back. 戻ってこれて嬉しいです。Nene, and thank you, Rika. You have to leave soon, right? In 10 minutes. Okay, so we have 10 minutes. If someone has a question about anything, we can take a question. で、あと10分ぐらいなんだけど、できるのが、誰かご質問ありますか？ Yeah. Any kind of question, any kind of comment or topic. Otherwise, I just continue. でも I mean, 話題でも質問でも何でもどうぞ。それだったら上野先生さんと話し続けます。 I can certainly talk forever. もちろん僕はいつまでも話し続けられる。Yeah. Yeah, so a lot of we only went with a few. How you feel after long traveling? Be happy to be Kumoto. Sangita commented, after long traveling, always good.
ねえ、ねえ、Sangita, ofuro sugoyo. The bath is good. The first great thing you do is have the nice bath and you feel so happy. もちろんなんか旅が終わるっていうことはすごい嬉しいことなんだけど、帰ってきて何よりも嬉しいのがあったかいお風呂に入れる、And, バスタブに浸かれるっていうことですね。and very happy to be back because we can bring that love that we see or feel for Takuji back here, and we can sprout it from here. ね。なんかその戻ってきて何よりも嬉しいのが、インドでいただいた慈悲とか愛とかっていうのを日本でなんか発芽させられるっていうことです。For example, the first thing we're going to make in the ashram, we're going to make a Tulsi Madan, an altar, and we're going to make it in Japanese style with the curved roof and everything. まず Yeah. そのアシュラムに戻ってきて一番最初に今やろうと思っているのがトーシーは Tulsi, you know that the Tulsi altar that they walk around all the time, the Tulsi like the, yeah. トゥ Yes. ルシーのなんかそのなんていうの壺みたいなすごい大きな壺 It's で like a jinja, it's like a Tulsi shrine. トゥルシー神社みたいな Yeah, yeah. の Yeah. を作ろうと思っています。 Yeah. So we're going to make one. We're going to make it in Japanese style. でも日本風に作ります。 Yeah, yeah. So I'm hoping tomorrow when Kuni comes, I want to figure out how they do that curved thing with the roof so it's like this, you know? How they do that. 国さんが戻ってきたら、ちょっと聞いてみようと思うんだけど、日本の神社のこの反りみたいなのはどうやって一体作っているんでしょうか。 Yeah, 聞 yeah, い yeah. てみたいと思います。 Yeah, yeah. Yeah, we love Ofuro. Kotoha said, "We love Ofuro." Yes, we love まこちゃん Ofuro. ももうお風呂大好きですって言ってます。There's a question to Rika Yeah. from Hannah. Yeah. From Hannah. What is it? Yes. ハナちゃん。猿のメガネ。クニさんのメガネをね、猿が取っちゃったの。ねそれで返してもらうのにね、バナナ3本ぐらいあげた。3. そう。He was so smart. So, 3 bananas. this is glass. Yeah. メガネでしょ。右手に猿が持ってるでしょ。で、バナナ1本目左手でキャッチして、それで2本目投げたら、これでもうこれでパッて落としてくれるかと思ったら、このメガネを足で掴んで、右手でもバナナキャッチしたから3本目を投げて、やっとメガネを返してもらうっていう。3 bananas for 1 glass. Yeah, that's a good trade. Yes. あ Yeah. りがとう、聞いてくれて。Yeah, you got to be careful of those monkeys, you know. Yes, no hats. 帽子もダメだし、メガネもダメだし。 Keitai? 私たちもメガネ Keitai? だからね。 Also Keitai. They steal Keitai too. Yeah, Keita's a big thing. Well, they take the precious things. They know what people like. 人間が大事にしてるものが分かってるから、それをあえて取りに行くんだよ。 And for them, they don't care about glasses, Keitai, or hats. They just want food. 彼らからしたら別に携帯もメガネも欲しいわけじゃないんだけど、ご飯が欲しいから大事なものを取って And so that's how they survive. It's actually a great survival technique. It's evolution. 生存していくんですね。本当に実はすごい賢明なやり方ですよね。彼らからしたら。 And that was interesting. Like even in like Jaipur, for example, the city had not many monkeys or cows, but when you get to a temple area, suddenly there's cows and monkeys there. Yeah. 例えばジャイプールとかではね、そういうお牛さんも猿さんもあんまりいないんだけど、テンプルエリアに入った瞬間いっぱい出てくるんですね。 Yeah, so it's like suddenly these areas are the areas where there's bhakti. There's like compassion. They don't want to kill the animals. They don't want to disturb them or get angry at them. They want to just live in peace with them. ね。だからそういうどういう場所かというと、そのバクティがある慈悲を持ってる人たちが住んでるエリアになると、その彼らを殺傷したくないし、怒らせたくもないし、なんかトラブルも起こしたくないっていうところに彼らは住み着いてるんですね。 So that was something I really noticed in Jaipur, where you see the contrast of like a very clean kind of Western style city, but then you go to a temple and then suddenly you get a totally different mood there. All the surrounding area. ジャイプールで気づいたのが、なんかすごく、西洋風の綺麗な街並みのエリアもあれば、
That was my first time in Rajasthan, and that's the only part of Rajasthan that's inside of Baraj. そ Yeah. のラジャスタンエリアにあるブラジあれですね、ラジャスタン Baraj is like the heartland of Krishna, basically. ブラジは、クリシュナのハートランド、なんか心臓部分にあたる部分。 Yeah. Nay. Yeah. It's basically like it's very cultural and religious place. It's all centered around Vrindavan, right? That's the center point. That was like Krishna's place. cultural and spiritualism Yeah, yeah, religious yeah. とても文化的で、その魂的な活動とかその宗教的な活動が一番なされている革新的なところ Yeah. That's where they focus on, Lala, Krishna as a child. ララクリシュナの子供幼少期にすごくフォーカスを当てたエリアになります。 Yeah. Nay. So that's a great place for Krishna Bhaktas. This is the main pilgrimage area. クリシュナのバクティをする人たちバクタに関してにとってはメイン主要な地域になります。 Yeah. Now, of course, we went also to Rishikesh, like Shiva pilgrimage area, and we went to Kolkata, which is more of like a Chaitanya place. でリシケシではシバを信仰するようなところ、コルカタではチェタンニャを、に対して奉仕をするようなところにも行きました。 Places where these. 有名 Yeah. なカリが Yeah, you went to the Kalighat. I didn't go Kalighat because. で Yeah. あとコルカタではカリガットって言ってカーリーを、お祭りするところもありました。そこに行きました。 Yeah, Kalighat is like a. What can I say? A religious slaughterhouse? Religious slaughterhouse なんかどういうこと what does slaughter mean here? Slaughterhouse is like the place where they kill animals for food, right? I know they did. Yeah, they did. I know. That's why it's basically like. That's what it is. 宗教的ななんだろう殺傷するところ動物たちを殺して食べ物にするようなところ実際ね私たちも行ったんだけどまなみちゃんとじゅんちゃんたちと子ヤギちっちゃいヤギさんがすげえなんかもうディプレストなんか超 Tochikujo? Yeah なんかthe place you killed them right Yeah, basically. その殺処分するようなところだからもうそれ生贄にするのにヤギが連れてかれて3頭ぐらい並んでてみんなでももう分かってるの自分がこれからどんな運命になるのかもう超ディプレスあんななんか悲しいヤギ見たことないありが Yeah, so I didn't visit that because I walked around there once and I was like I don't want to be around here. ウェイロン先生はその時私たちと一緒にいなかったんだけど前に自分で行った時にその周りを歩いた時にここにはいたくないと思ったから入らなかったそうです屠殺場だったねありがたい I think in Japanese you say shukyo teki tosatsu. いや宗教的屠殺場 Yeah. Yeah, Tochikujo. Yeah, it's not my place. 僕があんまり好んでいくとか Not ね my place. Those kind of things, at least in like Vedic idea, they're not really considered to be very sattvic. ベディック的な考え方ではあんまりサトリックではないから Yeah. But in India you can find everything. でもインドではどんなものも見つけられる Yeah. You can find every single thing. From the best to the absolute worst. 一番いいものから果てしなく最悪なものまで何でもこの国では見つけられます、The range is unlike any other country, I would say. その振り幅っていうのはこの国とはまた桁違いですね They even have like full tribal people that never had contact with the world, right? そのなんかすごい
And then also you also have like full-on naked Nagababas. あとは長ババって言って、ジェンダーのバーバージョンみたいなのもすごいいます。Yeah, also the Jain saints also they don't wear clothes either. So like and they're allowed to walk around in the city. あとジェインの、聖者たちは、洋服を着ないですね。それで街の中を練り歩きます。Yeah, so this is like, and you don't see this in any other country. Like people just walking around naked on the street. It doesn't happen. そういうのは他の国では見受けられないものですね。なんかお洋服着ないで街の中歩くとかありえないですよね。 Yeah, yeah. So there you go. Anyway, that's the land of India. It's a great place. We're happy to be back from a pilgrimage, and we're starting this year in Japan full power. まあそんな感じでインドという国がそんなところなんだけれども、戻ってこれたことに嬉しいです。ここからまた全力でやっていきます。So many great activities. たくさんいろんなアクティビティもこれから用意して企画していきます。I hope you guys can join us. ぜひ皆さんご参加ください。ゆかり says, are you guys doing this tomorrow as well? Yeah, we will do our normal philosophy. You want to do tomorrow, Rika? Yeah, I can. Okay, we're gonna do our Srimati Radharani class. Is good, ne? シュリマティラダラニクラスをいつも通り明日やってみようと思います。 Yeah, yeah. Okay, so we'll do that What's tomorrow. your expectation, everyone? ね、期待値の調整お願いします。 Don't worry, the Radha class is just storytelling, so it's not so deep in terms of vocabulary. And actually, I think that that's our sweetest class that we do, and it's only for the online ashram people. So if you want to do it, everyone else, please join the online ashram. Yeah. これはオンラインアシュラムのメンバーオンリーのクラスになるので、一番なんかスイートなクラスになるので、もしそれに参加したかったらぜひオンラインメンバーになってください。みっちゃん、多分無理だと思う。Oh, there's so many comments. Anything? Any other comment? What did Hitomi say? Thank you, Rika. Ah, thank you, Rika. Yes, thank you, Rika. Rika is our backup and translator in training. Yes, always only. I'm a backup translator In training. in training. Maybe Always, forever. maybe one day you'll do TTC. Maybe you never know. We'll see. We gotta train up. Who else could we train? We could also train up Chiaki. Maybe Hozu. We could train up too. Yeah, Ne. everyone. Ami-chan could train up too. I'm looking at the pure, strong English ones. Maybe Aoi could do too. Maybe. やる気がある人は誰でもできると思う。Some people could do maybe in the future. Yeah. Yes, you don't mind like their level sometimes. For instance, the asana classes, you just give it a shot. Yeah, give it a shot. TTC is a different thing, but yeah, give it a shot. Thank you. Yeah, we love you guys. ウェロンジのスタイルですね。できるかできないかじゃなくて、やるかやらないかみたいなね。You know, when I was beginning, at the very beginning, some 27 years ago, someone gave me a shot. Yes. So you gotta let other people have a chance. Give them a shot. 僕は27年前ぐらいに誰かがその機会をくれたから、僕も、与えてもらった機会をみんなに与えるという意味でそれを続けているそうです。Yeah, yeah. Otherwise, no one ever gets better. No one ever challenges themselves. No one ever realizes their potential. 確かに。Yeah. じゃなければみんな自分のなんか隠れた才能とか自分に対して挑戦するっていう気持ちもないし、なくなっちゃうし、そういう機会を作っていくっていうのはすごく大事ですね。Yeah, very important. Very important. So I think that's about time, eh, Rika? はい、そろそろ時間ですね。Thank you for the time, Rika. That was very good. We got about 50 minutes in. That's very good. Thank you very much. ありがとうございます。50分間でしたが、強くさせていただきます。Ne, Vanchakalpataru Vyacha Kripasindu Vacha Patitana Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Thank you, everybody. We love you very much. ありがとうございます。愛してます。 We'll see you tomorrow. Next day, we continue our normal schedule.